Oke teman-teman, hari ini saya akan ngasih tahu tip atau cara mengobatin ayam ngorok ya. Obatnya itu menggunakan dosifet. Soalnya saya sering menggunakannya ternyata manjur juga ya. Oke, caranya yaitu pertama-tama kita korokin dulu ya, biar lendir-lendirnya pada hilang. Oke, setelah dikorokin kita kasih pil, yaitu pakai super tetra atau amoxicillin juga bisa. Gunanya apa? Biar tubuh ayam ini lebih enak, lebih sehat. Kalau badan lebih sehat kan penyakit-penyakit pasti lewat. Oke, setelah dikasih pil, kita lanjut ke bagian dosifet ini ya teman. Satu tablet ini digunakan 2 kali. Kalau 1 kali belum sembuh, besoknya kita kasih lagi. Insya Allah 2 hari langsung sembuh ya, soalnya saya udah sering membuktikannya. Oke, kita langsung taburkan aja. Setengah ya teman. Kalau udah kita taburkan, jangan kasih air biar obatnya merasuk. Kasih obat ini dianjurkan malam hari ya, biar ayamnya bisa istirahat. Besoknya kita buktikan manjur apa tidak. Kalau belum sembuh kita kasih lagi besok malamnya. Oke, terima kasih ya teman, semoga bermanfaat, dan jangan lupa like, komen, subscribe, dan share. Oke, terima kasih.